Tinaro tam mane. Tini o jagao singmia flag kai mani sini tipra mo thane flag kai mani kai tini phungo sing phai nai phaiman pore ke saimaka sini flag o jagao kaisepan krai joton khetor khitar jak Gai norok ni je flag phuisa jak mane ama nong ni bukhawa sobna wanchuk je norok borok no khlayo hnai nong ni bukhawa. oro wan sunglai to oro to kebo krai je sungbe pratidondita khainai ba sungbe batainai o jaga to sudo ekrano tongo je BJP tai tipra motha kai sing jeta wan sungmani o jaga je sungni birodhi tongnai borok no khaikena hinai wan suguta Tini je mo flag phuisa jak mane mo bothai. mo hangkai RS Paratu Gogon Chaudhary hangkai 27 er 28 number bak kata center number 27 Kolyanpur constitution. Gai te kaisa kok je flag phuisa nai ba BJP phano congress phano desa bodol phano flag phuisa nai rong nok tam kok phiro mungtong. borok no sing omono sanai je agami dino borok omo hai kamta khaitong je flag to budi ya bud to na borok no konsi budi na jadi borok mo hai khai dong hangkai agami dino je mo hai ta khaitong omono sungbong no kasana khaigangkai sing mo ni bawe kora barta bong no sanai sing omo ni podokhep na na aino to babe jeta ngo tongo amno singa step na nai te bong no je khainai je pichanai Te kaisa kok kai norok flag phuisa jagai nongmani ya golo PS rong kun information dari kha. PS no sahor ka sing nongma logi lebi no PS no sahar ka PS rok khaikya nga phaya ka borok borok klangka inquiry khaikya nga photo rok buya ka kok salaikya borok nga singbong no saka je norok daily no kisa jodi running khaima kai bachao horok coming borok omno kisa gari bai naikol khai chao ko chao hinai singbong no saka naikol phaidi hinai je daily no hor horo phai kisa coming ni phaidi hinai ja Khan busuk phuisa jakna. o jaga sing prai 60 থেকে 70 টা flag tongmani o jaga baksa to gri kha sing je mamu khai kor koekta mamu kha etei baksa khoso jaya tong kharo iko 2-3 ta e baki flag ke jono phuisai borok khidar bo klangkha tlangna thangka sing saini ata ge sing je kaimani khe je 50 ta 60 ta kaimani hingka gri o jaga